Sildhorom Purahavar Baharong Piarong Amekar Ranjering Tila Pen Maluti BPS Supi Rimsibi Engtipi Arta Ningkan Kethom Loka Charlie Bom Anim Supi Lapen Paukor Jangmir Arta Aporahut Kupi Koson Keso Kelong Pon Loklone Kedamtang Surihini Renkore Sia Ningkan November Kethom Arni Pen Rimsibi Engtipi Arta Ningkan Kethom Okor Jang Kopai Kelang No Pen Kidney Failure Pusi Angthek Long Ponlo Lason si difu arong supi Reng Puli Hospital along si Rimsibi Engtipi Ahema Soratum Keso lang ponlo. Setame Reng Puli Hospital along abangke Keso Kelang un idet Ajok difu Medical College along ansi refer pipon detlo. Laso apitame difu Medical College along setame Keso celang ponlo. Setame difu Medical College along pen setame keme angthek kawede Ajok difu Medical College along pentam refer pipondet Ajok ahematum kamatha kisung dokoklo lason si ahematum Keso ke minangji pu matha ponsi Dimapur Hospital along anpale ponsi Dimapur along kidney Keso kelangji Aphan biponlo bon setame isi ningkiduk alam abangke ahematum pen kedoan atangka setame cheherek ilablo lapen hempen kapadoi I ahormu antame padoi lablo setame non abangke ahematum pen tangka kiri ajakong kavede Ajok non kachari bo masorkar mate tim karbi anglong Dr. Tuliram Ronghang pen chenglok kethe kiding atum doan nilisupi Rimsibi Engtipi non si paukor jang aporlang nilisupi ta porhi ingtung lapen pirthe along ningkarong lapen kijuisi kangtung apor lasi nilisupi Aphan kanghon kajinso pen nilisupi Keso Kelang along nang Kerap vektha pusi chuning ripon ning keme bang phu mate nilisupi Rimsibi Engtipi Aphan Keso Kelang along nang Kerap ji Aphan State Bank of India number account holder Roslyn Engtipi 391869824451 IFSC number SBIN 0003050 along nang litum ningkang sampen nang Kerap iktha pusi Keso det ahematum pen chuning ripon News report Luchikimi News Karbi Anglong